Mersi Nando, bann kamarad de lapres, bann internot, nou pa dir astronot, hein, bann internot, bann dimoun ki pe swiv nou inpe kat kwin lemond, Morisienn, Morisien, Rodrigez, Rodrige, Agaleenn, Agaleen, bann exile de Diego, tou bann kamarad, bon apremidi. Avan mo vinn lor tem ki prinsipal, li bon ki mo dir zot ki nou dan lari ex-Saint-Denis, Vishnu Kestra. Sa lari la ek sa kartie la inn sibir bann fras terib e pou sibir ankor. Li malere ki le gouvernman, swit a inondasion, pa ankor pran bann desizion ki bizin pran. Pa ankor. Yer, mo'nn al kot lafami Mamod. Lafami Mamod, nou konn bien, parski se bann manm biro politik de Linion Moris. Pa bann dimoun ki nou pa kone. An desam dernie, mwa e kamarad Raouf e bann kamarad de Linion, nou ti manifeste dan lete lor problem ki pou arive, inondasion, kanal, Kentucky, et cetera. Ankor enn fwa, ti pran nou ki pe al manifeste, ki pou arive. E nou ti warn lor bann danze. E la, zordi, mo per pou warn pou le danze ki pe existe pou bann semenn ki pe vini. Le 30 avril, lafin di 19em siek, Lil Moris ti konn so siklonn pli gran ki linn gagne an term de mor e presion barometrik. Nou ti gagn 1200 mor. Lasezon siklonik avek sanzman klimatik pa pe termine mintnan. Sesel fek pas dan bann kou, Kenya inn depas 50 mor, pre avek nou, Mozanbik, e la nou, nou ankor dan sa milie tre difisil e nou pou kontign gagn li. Le gouvernman bizin koumans bouz dimoun, donn zot lakaz si fale, lwe bann lotel pou met dimoun, parski dimoun pou mor si nou ena enn lapli ki vini ankor dan le stil ki nou fek gagne dimans dernie, e dan sa landrwa la pou ena mor. Dan sa landrwa la pou ena ekoulman. Me malerezman, finn ena bann exper inn sorti Zapon, bann exper inn sorti Lenn, e rien pa ankor fer. Ena diferan lekol de panse, e ki vedir ki zot pou terziverse e pa pou ariv okenn desizion. Donk, nou pe dimann le gouvernman. Se pa parski nou anvi mark enn pwin, nou pe dimann gouvernman e anmemtan, kouma Silvio inn dir, nou pe replas lor lazanda sanzman klimatik e Lil Moris ena pou pran bann aksion irzan, bann aksion for, bann aksion kler, lame drwat, lame gos, e non pa terziverse, parski zot pena enn sans de leadership. Kot nou, nou inpregne dan nou ADN lor la. Sa se le premie pwin, e sesi a lavey dan 1er me. Le premie pwin, se ki nou pe anvi ek le 1er me. Zot kone lane dernier, Travayis pa ti organiz le 1er me. MMM pa ti organiz le 1er me. Nou, MSM ti organize enn kote ek so bann alie, e nou, nou ti a redwi, me sa plas la ti tre redwi pou nou. Si lafoul ti prezan, bann dimoun ki ti prezan ti trouv kantite plas la redwi, e set ane, nou a lari Edward VII. Me kifer, toudabor, nou a Edward VII, nou a Edward VII sinp, se parski nou panse ki li inportan ki lepep vini soutenir bann revandikasion pou fer ki le progre sosial, ki bann travayer gagn davantaz de bann drwa par rapor a bann lane avan. Lor sanzman konstitisionel, nou ena enn seri propozision ki nou'nn deza fer. Nou'nn deza fer nou bann propozision e nou bann propozision nou'nn fer li dan bann propozision travaye. Se pa bann propozision ki nou apel bann propozision skeletik. Se bann propozision travaye e amannman travaye ki kapav introdwir a ninport ki moman. Lor le drwa a enn lanvironnman sin, nou'nn propoz bann zafer kler. Lor lamannman ki bizin ena dan kod penal, kouma ekosid, nou'nn propoze ki deza travaye. Lor amannman lor redwir le nonb de manda pou enn Premie Minis, inn deza travaye. Lor right to recall, deza travaye. Se pa bann zafer ki sertin parti zordi pe gangariz zot avek bann kiksoz ki zot inn deza tande san inn travaye. E dayer, zot program pa ankor pare, pa pou pare, selman pou zot se enn kestion kouma pou anbet dimoun. Sanzman konstitisionel ki Linion Moris pe propoze, se enn sanzman radikal. Se enn sanzman pou sorti, pou kapav sanz lesistem. Kouma kabinet fonksione, kouma Lasanble Nasional fonksione, ki lang pou koze dan parlman, kot freedom of information rantre ladan. Se bann propozision enorm. Ki vites, konbien zour parlman pou zwenn par semenn, par lane, kan pou pran konze. Answit, ena bann sanzman ki dekoul de sanzman konstitisionel. Kod kondwit, ki pou ete dan kod de kondwit, ki bann zafer pou arete, pa dir bann depite pa pou gagn drwa. Sanzman dan standing order, zot tou dir ki selman 30 minit, ladan 24 minit, 26 minit, 28 minit pou le reponder, le minis ki pe reponn kestion, me personn pa amenn propozision kouma pou aret sa. Zis Linion Moris pe amenn bann propozision ferm, kouma pou sanz standing orders, pou permet ki Lasanble Nasional vinn laplas kot bizin ki le gouvernman accountable. Freedom of Information Act, nou kapav apel li Act mem, enn propozision de Linion Moris travaye artik par artik, ki nou'nn soumet a lapres, ki nou'nn soumet a tou le parti politik, ki nou'nn invit pou le deba, me personn pa'nn debat parski kler e net, pena gran soz pou debat, tou propozision de lwa merit reform, merit adaptasion, merit ameliorasion. Me dan sa ka la, pa finn ena deba. Donk, nou ankor pe invit bann zournalis, invit bann politisien de tou bor pou vinn diskit avek nou. Sel parti ki'nn diskit avek nou lor sa size la, se Rezistans, bann kamarad Rezistans ek Alternativ. Se pou sa rezon la osi ki nou ti prezan dan zot seminar a Beau Bassin. Donk sa bann premie propozision ki nou pe dir. Nou ena bann deziem tip de propozision ki inportan kan nou koz le drwa o travay. Sinp, bann kamarad. Sanzman dan lalwa est egal osi sanzman sinp dan kondision de travay. Kondision de travay inklir, par exanp, dan sa saler ki pe gagne la aktielman, ena dimoun pa pou kapav travay bann long hours ou ena zour pa pou kapav travay. Mo donn zot de lexanp, trwa lexanp, pardon. Enn lexanp, le minister de la Kiltir, ki trouv dan Port-Louis. Batiman pa gagn drwa travay dan sa plas la. Deziem propozision, mo donn zot propozision, lexanp, pardon, lapolis. Lapolis pe travay dan enn leta ki pa gagn drwa travay. Bann leta, si ou pran CID mem kot pe travay, CID pe travay dan landrwa malprop, dan landrwa non eklere, dan enn landrwa ki pena seki nou apel aircon, pena vantilater, twalet pa fonksionel. Donk, deza, o depar, mo pe donn zot sertin lexanp. E trwaziem lexanp, fer laont, bann transcribers. Bann transcribers, se ki? Se bann dimoun o nivo de lakour ki zot, zot ekout prose kouma inn deroule, apre zot transcribe li an ekri. Se enn dan bann travay pli inportan o nivo zidisier, les auxiliaires de la justice, parski san ki bann proceedings inn pare, ou pa kapav kontigne, mazistra pa kapav donn zizman, li pa kapav al deside, li pa kapav al lir. Si ena lapel, lavoka pena zizman, li pa ankor ena, pardon, le proceedings, li dimann ki li lir li. Si ou devan lezasiz e pa ankor gagne, lezasiz tarde pou termine, ainsi de suite. E pou lapres osi, lapres pa kone ki'nn deroule, parfwa zot ekrir, pa tou dimoun forme an drwa. Zot ekrir seki zot panse korek, me kan li pa korek, e li donn enn lot persepsion o piblik, e ki gagn bann informasion ki napa korek, e kan zot fer enn zizman lor seki inn mete, be dimoun dir, be seki mo'nn lir ek seki inn arive, sirman inn ariv tranzaksion. Ti ariv sa dan le prose de Hart, kot bann zournal angle, pourtan ti ena kiksoz an kreol, pe al ver ki nou pe gagne, mo pran Daily Mail, par exanp, alor ki bann zournal Moris ki'nn fini fer zot lopinion, lamazorite, nou'nn fini gagn bate, mo'nn fini gagn bate. E zizman Désiré, 9-0 nou gagne. 9-0 nou gagne. Donk, transcribers dan lakour New Courthouse, sinkiem etaz, pe travay, 26 dimoun pe travay dan enn ti plas, san lafnet, san fresh air, san ki bann latab la alaoter. Ceiling pe tom lor zot. Inn ekrir. le sef ziz, lasef ziz. Me depi zordi, pa'nn fer nanye pou bann transcribers. Okontrer, li paret ki zot inn gagn zoure parski zot inn permet mwa vizit sa plas la pou montre dan ki kondision bann madam pe travay. Bann madam inn malad dan sa plas la. Donk, savedir pou nou, o nivo seki nou pou koze merkredi, li inportan lor seki nou apel le health. Li inportan seki konsern pou nou sekirite de travayer. Inportan pou nou seki konsern ki travayer travay dan bann kondision ki pa afekte so lasante a kour term e a long term. Nou pou koz osi lor linportans klima e kouma bizin reget bann nouvo konze. Nou pou koz osi e nou demann osi ki Leta napa get pey bann travayer kouma li enn anplwayer inikman di sekter piblik e non pou get li dan enn fason larz. Nou pe propoz osi kouma komite disipliner bizin zwenn e patron bizin pa metriz limem met dimoun pou met travayer deor. Kouma lakour indistriel pou travay. Donk, enn vas san de reform, san konte lalit kont ladrog, san konte lalit kont frod, koripsion, kont lamafia ki le gouvernman inn vini. Donk, bann kamarad, kan nou pe lager, kan nou pe travay, e kamarad Nando, fitir Premie Minis, inn fer ou kler konpran ki enn konba, seki Antonio, manier nou fer, apel Gramsci, enn gran filozof italien, manm di Parti Kominis Italien alepok, ki ekrir ki nou, nou pe pratik, ki ekrir ki bizin fer le praxis, setadir met an pratik e osi refleksion. E toulede nou pe fer. Refleksion e manifestasion e fer gouvernman bouze. Sinp exanp ki ti rizib a enn sertin moman done, se lexanp zonion avek pomdeter. Mem lapres, sertin lapres, inn trouv sa komik. Bon, parski mo panse sa Morisien ki riye kan pe lager pou zonion la, zame inn manz enn rougay. Li kler, zame inn manz enn rougay, pou pe lager pou zonion, li trouv sa komik. Li trouv sa ki pe perdi letan. Li prefer bann dimoun ki rant dan parlman, apre sorti apre 1 minit. Li'nn bliye, li prefer ki bann problem lor pomdeter ki pe link, e se nou ki'nn kas sa. Bon, nou manifestasion ki'nn kas sa. E apre, minis bizin demisione limem, li'nn ale dan bann kondision ki res touzour misterie. Parski nou ti pou kanpe devan so lakaz e li lie avek le problem ki nou dir bann makak a long ke. Donk, bann kamarad, vwala se bann tem ki nou pou pran. Me seki agas mwa plis, seki agas mwa plis, se devan lapres, seksion lapres dimwin, larzan pe koul aflo. Ki se swa MMM, Travayis, larzan aflo. Si ti gagn 240 milion apre enn mwa de zeleksion, imazinn konbien ti ena pou eleksion. Kan nou get seki MSM pe propoze, kan ou get tou, tou, tou ronpwin de lil inn kouver par oranz. Lafis par milie. Move ena mwayin enorm. E zot pe dir ou, zot pe koz free and fair elections. Donk, vwala rezon ki fer nou dir ou, sa konba la, li demontre ant ladrwatir e lot kote, ant bann dimoun ki pena konviksion. Li montre ant lonette e bann dimoun lot kote ki dan malonette, me ki zot lalang kapav bat sis kote, parski dan zot lalang, li bat kot bizin zis pou fer dimoun plezir. Nou pe koz isi avek bann dimoun ki'nn fini pran rant dan le konba pou netway lepei, pou sanz lesistem. E nou donn randevou a tou bann travayer, parski zot kone kantite lezot inn les zot tonbe. Nou pe donn randevou a tou bann zenn, sirtou parski zot konn nou konba pou lanvironnman. Nou pe donn randevou a tou lezamoure dezanimo parski zot kone se nou, Linion Moris, sel parti politik inn kler e net lor problem dezanimo, ke se swa de sevo, zot rapel pou Beden ti met koulou dan Champ de Mars e kot lanket ete. Zot konsian kantite fwa nou'nn dimande, nou'nn al get lapolis. Zot konsian lor ladrog ki nou'nn dir. E zot kone, lor ladrog nou pou revinn lor la. Lor lapolis nou pou revinn lor la. Nou ki kler. Zot konsian ki le proze ekonomik prezante par kamarad Dave Sunnasy, enn proze kler e ki pe explike, pe kontign explike. Zot konsian nou demann pou lakonpansasion, seki Silvio fek dir. Se pa enn demann ki nou pe pran alalezer. Se enn angazman solanel e ki nou pou repet li le 1er me antan ke group, antan ke parti, de parti politik ini sou Linion Moris pou linite lanasion e pou osi lavansman, parski san koezion sosial, san lavansman d'enn group, sirtou enn kominote ki gagn kraze, e nou sel parti ki pa per pou dir lakominote kreol inn gagn pli kraze, pe kontign gagn kraze, parski sertin dimoun anvi ki kontigne, sertin parti politik aveg de sa, sertin parti politik sourd de sa. Me pou nou, ki li kreol, ki li ninport ki kominote ki ou dir, pe inport so nom, pe inport so lorizinn, kot ena inzistis, pou ena Linion Moris, e merkredi, nou donn zot randevou, lepep ki pe ekout nou, bann dimoun ki pou swiv lor rezo sosio, vinn zwenn nou, e nou pou kontign ouver nou lame pou fer enn gran raliman dan le but de fer nou pei vinn enn veritab model dan set parti di mond e de lot kote osi enn bon lexanp pou lezot pei. Mersi pou zot lekout. Mersi boukou.